Ярым оқшан, қырна сандыр қалап келепсің? Очы мұзардан келеп, мәне сейсірәмә, мен сені болан бұмайым, мәне. Сенім дошылар білі, мәгәдімді отып, сімешке жағы отыруды. Алдама, собыр сен дошке телефон қылдым. Сот 8-ді тақта кенен кенсілер. Чакки қалты, мәктәпті ем кәзі олды, мәлімді айтып келеді. Жыртылап, әммен әрсі айты берді мі? Ишнар сен мейма. Өзімен болалықтан іштахам йоқта. Іштахам йоқымыш. Кәтті тарапсызды әбірген көржікілім, чәлеме жүті өрейдің кү? Үйге науат алиым, парварды алиым ма? Науат алығы, үйді парварды бар кү? Сүйілмей, өле. Енді семілі әзірләшкен күчік болсын. Сұңға түшкет әді, көтір, Мәктәптен қатеткені полны көтәріп келердің ең? Сөмәл, бақырма бұру ештәді. Ештеш тұрсын. Аның қошынымыз қотыныңге машина беріпті. Бізден оқытты сұлға әбіргенміз? 8-ын сұныфта әберген салафан пакетті үлдіз романыңды бұды нұмырға әпірасын әменді? Озыңды бәді тұқылған күнімге түртті хінчер әсін берген сән кі? Мұны көлегені кірлегені қара, мұлғы ұқшап ерге ұмаладың мұ? Яны сенсірейді мұ малу? Қап бұрып жерге жоғып ташыма қазір. Мактапта бірінші шеп қадыр қашқыда тіңбе кәлпай еп үйрардың. Енді күчіңмен кетіп қалды мұ? Құда, қайданам жілпілләп сүнімді ашым ғойландым. Озыңды ерді қыс қыланмасаң, ер қатым тойып ұрыш алмасаң,